lagip ti napalabas. Hello manen, papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay dramay ta kat manipod kanipagayam tayo a Heidi ti probinsya ti Benguet. Ngam sakbay ti surat na makablaawan payman dagiti sumaganad. Shout out kadagiti taga mainit Laor Nueva Ecija nang nangruna iti Patras family. Hello kanimanang Eileen, kanimanong Roger, kastameten kadagiti anak da. Kumusta kayo dita? Hello mat kani Ma'am Ivy Gutierrez dita Umingan, Pangasinan. Makablaawan mat ti Kabang Reyes ken Lasarte family dita Narvacan, Ilocos Sur. Kablaaw manipod kani pagayam tayo nga Imelda Kabang ijay Jordan. Hello mat kani Ma'am Anastasia Eugenio, kani Ma'am Janet Pedrito. Agyaman kami unay iti kanayon nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, intay man sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo a Heidi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, dua atawan mimet anagayan ayat kanigari sakbay anagkalay sa kami. Nagagat ti asawak, balay garden balay laeng ti ayan na. Isu na laeng takurang latamet ti birok na nga agpaay kada kami. Nangruna kat agis eskwela metten dagiti dua nga anak mi. Kinasaritak nga rod ti asawak tapno umayak mangged ditoy balasiw taaw. Ididamo di nakayat. Ngem idin lawlawag ko ti amin kenkwana immanugot metlaang daytoy. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Hello, Lakay. Barbaro nga imawag kayo ti kasto nga oras. Awan trabaho maya? Adda, ngamrimor dagiti amok. Iso nga imawagak. Kailiw kayo nga minen. Kumusta kayon di tabalay? Nasayad kami latamot bakit? Sigangay, kumusta ka matan dito abroad? Kumusta ti trabaho? Ay kat kastoy lata kanayon ang mabambanog. Ngam okay laeng. Tinapatag adda kwarta agastusan dagiti anak tanga agiskwela. Kastamot ten dagiti daduma pay amasapsapul yo di tabalay. Dagiti anak tangay. Kumusta damutan? Kumusta ti panagadalda? Okay dalang mat bakit? Makita kat nagagadamot ama pa nag-eskwela. Nasaya at mat nga rod no kasta Lakay. Kat kumusta mat nga iti garden mo? Ay, dayta nga rod ti parikot bakit? Naglakat tinatang ita. Malugi man da taon no kastoy laag. Ay kat talaga akas ta Lakay. Saan abale? Addan tulat ta. Wan mat kiti Parang makatsamban tumamot ti tao no nanginot ti presyo tinatang. Addan tulat ta Lakay. Basta di ka mapukawan itinamnama. Uray na lakat ti presyo tinatang ita. Ilakumlat ta. Isupay mat ti mapaglakwam Lakay. Isu ka day, timpulong dagiti anak mo, garay. Nganya, nanang. Kanayon ka magkanwa mabartag. Sana po no day ta, nanang. Kat no sagpaminsanak lang met nga uminom iti arak. Unay met ta kanayonin. Palso day ta anay danon kada kayo, nanang. Siguraduam lang, garay. Tanong mo amuak nga inaldaw kang umininom. Talaga makaraman ka kanyak. Sagpaminsan lang nga road. Uminumak lang no kasya mabambanugak iti garden. Pagpaimas iti panangan ken panaturog. Tapno ibagakeng ka. Saan lang adagiti anak mo tinangipulong kanyak? Ay na, chismis lang day tananang. Awan kinapudno na day ta anay danon kada kayo kunak maneng. Anya chismis asasawom mat si kagaray. Kano ti mismo nga inam tinang ibaga kanyak. Ha? Kanayon ka kano nga awan diti balayaw. Isu amap mapandagiti ubing ije balay dananang mo. Kat ijay dapay kanon amat maturog no kas di ka agawid iti rabi ay. Kwa, pasensya kayo nanang. Malidlidayak lang amin. Iso ano maminsan, kahit kumit ti mapan aghapi-hapi. Ay siyaws, saan anain kalintagan arasunday ta garay? Saan nga arak ti mang paragsak iti tao garay? Mang tedpay ki iti parikot day ta Ni nanang Mart,
Kapud numay. Igaad mo kit iti ag trabaho Iti kasta, matulungan mo ti asawa mo nga agrigrigat iti abroad. Sana kasta feeling baro kamatan manipod nagabrod ti asawam. Asino mo't nga tayo ti umawawag iti kasto nga oras. Ni mo't gari. Sumbatak. Hello? Aba, nagbayag mo sumbatan ti awag ko, ha? Pasensya kan lakay. Amumot adis orasan iti rabi Siyempre, matmaturog akon Oo, di ko nang ganda At dalalakim, nagkaigda kayo siguro niya. Anya? At dalalakim dita. At dalalakim. Iso nagbayag mo sumbatan ti awag ko. Ay, unay kan ayagari. Apay numaturog ka laangan tanay, parbangonon. Hey, saan? Sana ka maturog. Aging saan mo nga klunan nga dalalakim dita. Ay, di. At dalalakim dita. Iso nagbayag mo sumbatan ti awag ko. Saan ka na Amom ka dino anyat orasan gari? Dis orasan iti rabi matmaturog akon, nabambanugak ang nagtrabaho. Agin inana akon. Ita, pagatapan nak iti kasna. Mamuwak lang at dalalakim dita. Surutin ka dita kung naklangarunan. Aglablabas kan gari. Ay, makapasurunday di at tao. No anyaman nga tan atinaknakan na tanagbartak manan. Ay na, disturbo iti pan naturog. Sapay naglaing nga agatap. Tila ibagbaga na no kasjay ang mabartak. Ay, kinasayaat. Ituloy ko kit di manan ti maturog. Tani, masapa ak manan abumangon inton bigat. At daatap ko nanang. Atap mo iti anya, anak ko. Dakkel ti atap kong at dalalaki ti asawa ki Jabro. Anya? Day tatipod no nanang. Na, pag ko naamot ngay nga dalalaki ni Heidi ijay abroad anak ko. Wala. Tasaanan akas itisigot akanayon da kaming awagan kan kumustaan. Ay kat amangan numakumikum laeng mat iti trabaho na Ay saan? Marikriknak nga dalalaki ni Heidi ijay balasiw tao. Tanuawan, inaldaw da kami kung mga awagan. Pulos to pa di na ko na awagan. Ultimo text kan chat, awanan. Sagpaminsan pa ikiting ag-reply. Ay na, tanangin man ti agsasao si Kagari. Narigat ti agsasao nga awan mat ebidensyam. Makasapulak to iti ebidensya nanang. Makasapulak to lang ko naklangarudan. Agsagana day dya babae. Talagang itarum ko. Nay, si ka magayam manunggari. Anya tigagaram, apay nga may kadito'y balay. Apay mo't asikat imbaon ni Heidi amang kuyog kadag iti ubing. Tapno mapan gumatang iti cellphone da. Ha? Ay, kuha manong. Apay nga di na yung bagbaga kanya. Apay nga asikat nagpawitan na. Apay, awan ka di karbanga abangan mo iti dayta abanag. Ha? Ay, kuha, di ka agungat amanong. Awan mat amok iti dayta abanag. Basta siya, imbaon naklaang ni Manang Heidi. Dinamag na no okay laang asya kung timang kuyog kadag iti ubing. Katuan ko ta eksakto mat nga awan klasik. Wen, adda akong dita. Ngamti punto. Apay di na yung bagbaga kanya. Siyak ta asawa na. Siyak ta amadag iti ubing. Ngam apay nga adi na indiretso kanya. Wen taam muna abisi ka ije garden, manong. Ay, saan? Saan nga umdas arason dayta? Tapno di nakasarita? Kandi na ibaga ti maipapan iti pananggatang na iti cellphone? Basta ti amok, inggatangan na dagiti ubing, tapno ada pang kuntakan na kadakwada, manong. Heh! Saan ama balinda ito'y? Hustong sakit ding agpaiso ti atap ko Nga anya, manong gari? Nga dalalaki ti kabsat mo iti abroad. Anya? Itay kapay apindot dita cellphone mo, Mars. Agkape kapay Kita man nay, 5 miisen takapem.
Ayunan niya. At dagayam kapit. Ni, limamiis mo tin ngagpaiso. Ay sus, nakadwa akon ata sa iti kape. Ngam di mo pa'y naibus ti kape. Wan nga rod ah. Limamiis pa'y kit din ngagpaiso. Asino ngamin manen aya ti kachachat mo? Ti ka di manen asawam? Asino pa'y kumangay. Talaga nga iso Mars. Apay, adda ka di manen parikot? Ay, jakman ammo iti daydi a tao. Idarum nakkanukit di. Anya? Ni, taapay mat kanungay nga aramidan na ti kasta, Mars. Jakman ammo. Binaybay ak kanu ngamin dagiti anak mi. Saan laeng aday ta? Pagat atapan nakpay nga adda kanu lalakik ditoy. Pagbayaden nak kanu iti dakkel agatad, gapu iti pannakilalaki, ken panang baybay ak kadagiti anak ko. Anya? Nagadu ti ibagbagana. Ipabalod nakpay kanu. I-report nak kanu kadagiti masaknan. Ay, makapa-stress. Ay sus! Awanan, nadadaal san ti ulo ti asawam, gapu iti nalabas nga iliw na ken ka, Mars. Ay, jakman ammo iti daydi a tao. Agbagtit samutin. Amangan kit dimat, no iso ti adda milagro nga aramidan na iti Pilipinas. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Mars? Saan matkit di nga amin? Ngam kaadwan analaing nga agpabasol kan agatap, kat iso ti adda aramid na. Apay, awan madmadlaw yu, tatang. Madmadlaw iti anya, anak ko. Kani manong gari Tapi ni Garay. Ada ngamin na minsan anarabyanak anagawid, kat limabasak ije balayda. Kahit, Ada nakitak a babae. ha, babae ko lang. Wen tatang, nujak agbidot, nakitkita kun day a babae. Ngamjak laang sigurado no sa dino tinakakitkita Aguray ka. Kaslad na malagip ko At damot na minsan anasapak anapan iji garden. Kit adda nakita ka babae anaka motorsiklaw. Kasla naggapumot ngagpaiso iji balay dagaray. Mas daawak nga rod tatang. Saan mat ataga dito'y lugar tayo day a babae? Amangan mit no am-am mo wenno kabagyanda. Kasta nga tang agpaiso tatang. Nalabit akasta anak ko. Hanggang tapno maamwanta no asino at talaga day a babae. Nasaysaya at sa nagdamag talangan kadagiti karuba. Iti kasta, saan tang agpugpug tao? Asino ti babae a naturog dito'y balayo idirabi, si Kagare? At dayamot nanang, awaan. Kat nagmaymay sa aklang anaturog dito'y balay idirabi Di ka man aglibak, si Kagare. Ha? Asino dayjay a babae ko na? Ay, kuha na nang, barakada. Narabyan nga men. Isa pinaturog ko na dito'y balay. Barkadam ko na. Way, nanang. No barkadam. Apay nga rod a pinaturog mo iti kwarto yo kin ni Heidi. Ha? Hoy, Gary di nakman aramiden a manal. Bakit akon anak ko? Agrub-rubwat ka pailang, agsubsubli akon. Kang runaan iti amin. Sa anak abulsag, kan sa anak atulang. Awan mo dakas na nanang. Anya nga awan dakas na. Agrig-rigat jay asawam ijay abroad. Ngamsi ka, adda ka dito'y nga agpat-paturog iti babae. Kat iti pa'y mismo a kwarto yung agasawa. Ha? Napananti konsensyam, Gare, Danggan na kumapay mo. Taan niya pa'y laang kumatidanggag. Kat nalawag mo ti amin kanyak. Kastoy nga minanang. Ha? Italaang anaamiris ko ti amin. No apay apagat atapam ti asawam. Anya ti kahit yung asawa nanang? Kanayon mo apagatapan ti asawam nga dalalaki na. Ngam kinapudno na. Si kagayam ti adda aramid na. Style mo laang dayjay. Tapno makaluban ti dakas nga aramid mo. Saan ka de? Awan kinapudno dahi nga ibagbagayo nanang. Ay nadi kan makapaglibak, Gary. Nakababain kin ni Heidi ti kastang aramid mo. Nakasaysaya at atao ni Heidi. Ngam kastakit din ti inaramid mo.
Nakababain ka, Gary, anak ko. Awanan ba hindi dya garay? Kung namatlan asino ng agsasao nga idarum na kano ti anak ta, ngam isubot gayam ta daramid na. Ay, wan nga rud Nagturod amang ibaga nga adalalaki ti anak ta. Nagturod amang ibaga nga agdarom. Ngam, kinan na lang dagiti insawsawang na. Kasi madya anak ta bakit? Naku nampay lakay. Naimbaglangan ko nam. Ta saan mo't akanunungan da abalayan ti kasday nga aramid ti anak da. Ay, rumbang na laing Tano kanunungan da ti kasi nga aramid ti anak da. Nasaysaya at langay nga glinipat tayon nga agabalayan. Ay, lakay. Nagdakkel ti panagtalagkaintad ti anak ta ni Garay. Ngam iso mat gayam ti mangdadahil ti pamilyada. Awanan ba hindi di lalaki? Saan langan ngagpakpakita kanyak? Tamangan kit din nung malaw anak di di Garay. Malabay amon lakay. Di mon pagsayangan iti oras di agaray. Ti kasayaatan nga aramidon ta ita. Katulungan ta ti anak ta ang mga iwan kan mangpadakkel kadagiti apu ko ta. Kunaktupay kat Mars. Husto ti atap ko nga iso ti adda milagro nga aramidan na. Iso kanayon na kaapagatapan. Ay, husto ka talaga, Mars. O kat, kasano? Sapay dandanin malpas ti kontratam. Anya ngay ti planom. Ay, jakpay amo, Mars. Agawid ka kadipa iji Pilipinas? Wano, idiretso mon nga irinyo ti kontratam. Agbakasyonak pa'y siguro, Mars. Ang amjak agawid ije balay. Ne, sa dino ngay ti papanam. Ti kayat ko asawan, sa dino ti pagbakasyonam. Adda apartment nga abangan ti kapsat ko ije bagyo. Ijayak pa'y laang siguro. Aging nga agsubliak manen dito Awan ka di planom ang makipagkita iti asawa, Mars? Ay, jak pa'y amo, Mars. Jak mat maibaga. Mariribukan ak ngamin unay. Maawatak tirik na, Mars. Ang sapay la kuma, tasakbay nga agsubli ka ditoy, masulbar dayta aparikot mo. Basta. Makitan to no kasano, Mars. Kitaak no anya ti kasayaatan nga aramidak, inton makaawidak ijay Pilipinas. Amok ngawan karbangak ngagkid daw iti uraan niya itaken ka, Heidi. Aklo na ka nagbidutak. Amin nga atap kan amin nga imbagbagak itikan ka. Awan kinapudno na. Ngamin, siyak tinagaramid iti maikaniwas. Naimbag man taamom nga ibaga dayta, Gary. Sapay la kumata mapakawanak. Kidawak, ikanak kumapay iti maikadwa daway. Ikarik, agbalbaliw akon. Aramidak amin akabaulak. Tapno maisublik ti sigot a kinaragsak ti pamilyata. Napakawan kan, Gary. Agpaiso? Wan, ngamdi kan kayat amakaden na. Anya? Agsinatan. Ne, kunak man no napakawan na kon. Apay nga ikastamot ang tibagbagam bakit. Nagpuskol mo tirupam ang mga wagpayla ang kanyak iti bakit anya. Ha? Wan, napakawan kan. Ngamdi kan kabailan nga ayatin pa'y. Anya? Madurmo na kun amakiden napay kan ka. Iso anasaysaya at laangan no agsinatan. Aywan gayam, numay papan kadagiti ubing, ijay dapay laang balay dananang kantatang kong agnaad. Suportarak ida kabayatan ti panagadalda. Addakan ka numangtad ka mat. Ngam no bilang tamangtad ka. Mabalin mo mat nga idiretso latan kadakwada. Total, dadakkel damatan. Addan panunot da. Ammo damat siguro nga idulin ti itad mo kadakwada. Ang Heidi. Agsubli akmat laang ijay abroad. Imbagak mat kadagiti ubing amabalindalat tamat asarungkaran dagiti dadakkel mo. Taapo ko damat dagiti anak ko.
Narigat man. Amangan no ibagada pa'y nga ipapaidam ko dagiti ubing. Katsyak ngay. Anak ko matdagi dyan Amok dayta. Diyak mat ipaidam idakan ka. Mabalin mo lat ta ida asarungkaran ijay balay. Iti uray anya nga oras akayat mo, Gary. Bakit talaga ka di ngawanan namnamang agsindubyanta? Awanan, Gary. Namin pinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapu iti naramid mo. Nasakit man. Ngam itod kun ti wayawayam. Ay di. Wayawayaan kan. Kat sapay lakuma, tawayawayaan nakmatan. Di na kun pakibibiyangan. Tasaan kamatan a pakibibiyangan. Agyamanak iti amin a kinasayaat mo kanyag. Kastamatan iti sakit nga impaay mo. Tanuawan dagi jay. Sa anak mo't anagbalin akastoy. Kat sapay lakuma taagbalin ka anaraksak. Iti dan na ti babae anang isukatam kada kami kadagiti anak ta. Gary. Ita, adda akpaylaang dito'y balasiw taaw a makitagtagad para kadagiti duwa nga anak ko. Awan met namnamaak ngamin iti amada. Manipod idi saan kami matan a nagsarita kan nagkita pa'y Apolos kanigari. In-block ko ngamin daytoy iti Facebook kan messenger ko agraman tinambar na. Nadamag ko laangan nga agdandanada kanon iti babae na. Ahente kano daytoy iti nateng. Insardeng metan ni Gary ti aggarden ta isu kanon tinagbalin a driver ti babae na. Kat isuda adwa ti agkuykuyog amang ibiyahe kadagiti nateng nga ang angkatenda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Heidi. Ken ka pagayam Heidi. Bay ang paylaang nga aglunit tinasugatan a pusom. Pilyam ti talnakan kapya ti kapanunutam kastamatan kadagiti anak mo. Numaminsan ti panangpakawan iti maysa a tao ket saan na akayat asawan ti panagsublimanan. Nasaysaya at matlaang nubuwam manen ti bagim ket mangrugi ka manen nga awan sakit panagatap ken dagsen ti napalabas. Dayawon ka iti kinatibkar mo pagayam ko. Itultuloy mo nga rod a suportaran dagiti anak mo ta isuda ti makuna a kinabaknang mo. Alakastan pagayam Heidi ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag